Nupi Arjuita. Transport asai campaign keteng lak klikep adim lak inkoy anbak padam pensi dhansri along bus counter toilet lapen art filling asai klemchor. Jengkha long kedo Don Bosco School along science exhibition kelan pen paklang. Keroni along lin grape house se arui pikenep long. Uthot bertang dompen cepa jermidam sena. Pini Keroni rainforest angkang mai maro along ruipi ejon kelong. Birta kachini duna tengke to dap ada por phai crazy apor malok mai maro rong ame card horsing terang methang abiria long ruipi ejon rat atun nepsi Keroni ranks forest arideng hodailo lapen laso apuroi Ingre Poan Bagdoji, Sonsi, Kiding 10 feet and Bagdoji, Pusi Keroni Range Forest Asai Kiatum, Perangke Apan Birta Pachini, Laso Pi Keroni Ing Namasai Ki, Atum Rongpen Helobing Ing Namajo along Lodam. Jengkapen Birta Pangdakon, Popitro Kathar, News 24 Karbiang Long. Surihini raprinar kep aning kanar koya cikloni phai kora piarni baithalang so LA mansing rong PMLA anang lihin pensi bangso open space in Ubon. Bangso open stage kasemar ponji aphan tangkalak kep MLA fan pen rong thang deblog atumahin pen kapatang ponji aphan arpu pipon lo. Bon sitame la bangso open stage ahem non puanta patang te sido lasi prilo WDP lapen farmer association atumpen celang si mantu si kapatang ponji mapusi tuning ripon. Keroni pen birta pangdakon rensing teron News 24 Karbiang Long. Rongkhang education blog angkang Jengkha Don Bosco School along aningkan bang asong taksi pining aningkan lethota science exhibition along preja mohornu lo kacarlia somaratum alira lon pen latsi paklang pon rinti. Labang solong ka Charlie o somaratum methang gitek pensi nonakai science lapen technology muni datumakai kenang sora puthak paklang anparta muni rakai science and technology ko sonsi akaya saya mo apor and a pin pen prabjin lapen preexam ki klempon thek jima puhai huyan ta paklang. Dhansri ahitya long bas kontar kapang nijya pura transport asai campaign surini raprenar kepen surini rapre sirkep anikana farman sikala krikep atangka panong si hadak kimranglo seta phan phokep anbak si hadak akampa kimjo. Kedamtang surihini raprenar kep aningkan bosi ka cikloni phai krenar kep arni dhansri angkang kapre dimalong asona skim deng si hada kaching thurjia saya mualong e sompondo lasonsi dhansri ahithia long bas kontar barpi barso kachitia hem lapen long le ke thokai hui pen pangrum pet pen sikala khike batangka panonglo seta phan phoke percent sikam paklem chot la CEM Prodip dipusa celangdun nangjia podlo pusi pherangke angno hada araratum than. Pinye berta lang sikam tonjiglo dome thakme kardong.